I waenganui a Te Karere i te marea i te taiopenga nui o te mana kura tahi i Tauranga Moana i te rā nei, e pātai ana i te pātai ko wai ngā kapa i whakaoreore i a rātou. Nā, i a mātou e tuku haere ana i taua pātai, ka rere tētahi o ngā puananī o Te Karere a Tūkohu Mane ki waenganui i ngā toa hoko kai, hoko toi, hoko aha rānei, kia kite ai tātou katoa he aha ngā taonga nui kei reira e tatari ana kia hokona. Kia ora, ko Tukohu Mane toku ingoa, no Te Kura Kaupapa Maori a Rohe o Mangere. Nau mai haramai ki te Mana Kura Tahi 2025 ki toku kainga Tauranga Moana. Ko te kapa katoa ko mātou Te Kura Kaupapa Māori o Mauriora. Kirikiriroa. Te whānau o Te Maro Hauhake. Te Pūwhāriki. Puhikaiti. Anei toku tino toa. Kia ora te whanau. Kia ora. I ahu mai tō tātou reo ki te wai e ko. Koinei te tino toa o toku māmā. He wera te rā nō reira me hoko ahi kirīmi. Ngā mihi! Ngā mihi! I ngā whetū e piata ana, i ngā rangi tūhāhā, e. Tukuna, tukuna mai te hā o Aotearoa. Te Wharekura o Te Rauaroa! Te Kura Kaupapa Māori o Maria Māui! Te Kura o Ngāti Hauā! Anei Matua Scotty 67! Kakatia! Ko Tukoi tēnei e mihi atu ana ki a koutou katoa mō te karere. 67, 67, Kāre tonu au i te mārama he aha te tikanga o te 67 nei.